Isingiro Town Council ekatandika kukorerwa enkuuto kurabira omu nteekateeka eya USMED omwaka ogu gurikutandika kandi ezi zikaba ziri ez'okuhwa omu kwezi Kwikumi beitu n'eriizooba tizaakahwaga eki abantu barikwetomboitera. Naningira ngu mazima ou baahaire konturakiti egi niwe aine kuba naatamu amaani aha kintu nk'eki kureebeka ngu yaakuhika ebiro nka 20 emihanda yaaba yaagitereize yoona yaabaire gye. Hati hari saamusaamu kugira ngu batutairemu koraasi kwonka tihakamizire gye embeera tureetaaga ngu barukore barumare sipiidi ahabw'okuba nakyo ni kikuru kurumara. Hati abarikukorera omu tauni egi na munonga abari omu katare aka buri izooba nibagira ngu enguuto egi ahabw'okubura kuhwa neeza kubafeerereza baakasitoma ahabw'okuba tihariho burabo burungi kuza omu katare na munonga enjura yaaba egwire. Aho hareetaaga kutinda kugira ngu baakasitoma obu n'omuhanda muhango gw'okunanka gw'okurabamu bariija omu katare. Omuntu owaire omu nibo tureetaaga ngu bahatinemu enu hagire omwanya murungi baakasitoma ah'okuraba. Abavugi ba bodaboda ni bamwe aha batungire obuzibu omu kukyerererwa kw'enguuto ezi kuhwa kandi aba nabo nibagira ngu nikiija kucumbagiza emirimo yaabo omu Nohire omu. Nooreeba omuhanda aha kiro kikuru nibaba abantu baijwire, kibaho nk'ekiro kikuru nikikira kubamu enjura, hati oshanga ngu abu twaba nituza kugurirayo nk'enyama naki, twategana omu kugira ngu jaamu ku eraabeho kandi emihanda eri mibi, hakirimu ebiina ebitarimu payipusi, hakirimu obuhampusi. Tugyerizeho kuhikiirira Inginiya wa disiturikiti titwamutunga beitu mukuru w'entebe ya kataano ahamiize abantu ngu enguuto ezi niziija kuhwa omu bwire butari bwa hare. Kwonka niinyenda kuhamisiriza abantu b'omu Isingiro Town Council hamwe n'aba Rushasha n'ahu USMAID erikukora nainga ahu turikukora enguuto hoona okugira ngu kontrakita ou twahaire omurimo tukamuheereza BOQs, ou twahaire oruguudo akakora kontrakiti na disiturikiti. Mbwenu eki ashemereire kukora naakimanya. Ogwo hoona naagira ngu ebirikureebeka nk'ebitahikire aha nguuto ezi nibiza kutereezibwa ahabw'okuba bakiriyo nibakora. Gashakwa Ruth Nuwamanya.